Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап иахьатәи амш азы иҟалаз ахҭысқәа ртәы ааркьаҿны. Аԥыза-министр Владимир Делба ақыҭа дгьылҵакырақәеи ақыҭанхамҩеи рыҿиара иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Иаҳхысыз ашықәсазтәи русура иахыршьаалеит аветеринартә усбарҭа ҷыда аусзуҩцәа. Аҟәа ақалақь аклиникатә хәышәтәырҭа иаҭәоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә цхыраара ласы амашьына. Аԥыза-министр Владимир Делба ақыҭа дгьылҵакырақәеи ақыҭанхамҩеи рыҿиара иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилацәажәара мҩаԥгоуп Аԥсны Ахада ҳазҭалаз ашықәс ақыҭа иашықәсуп ҳәа иҟаиҵаз аҳәамҭа инамаданы. Уи ашҟа инаԥхьаны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Џьансыхә Нанбеи Вараздат Минасиани, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, афинансқәа рминистр Саид Гәбаз, аекономика министр Ҭемураз Амқәаб. Владимир Делба ақыҭа иазку аҳәынҭқарратә программа азы аусутә гәыԥ аԥҵазарц ажәалагала ҟаиҵеит. Уи дадгылеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба. Аилацәажәараҿы ақыҭа дгьылҵакырақәа рыҿиара иазку аусмҩаԥгатәқәа ирылацәажәеит. Поддержка сельских территорий, поддержка крестьян, сельчан — это ключевая позиция в социальном-экономическом развитии нашей страны, так как сельское хозяйство является одним из главных отраслей экономики, которая должна способствовать и стимулировать рост экономики. Глава государства в своём послании обозначил это как одним из главных приоритетов — поддержку села. И поэтому по его предложению программа развития сельского хозяйства в текущем году будет иметь статус государственной. Самое главное прозвучало в послании о том, что год объявлен годом села. Есть задачи, там, которые касаются и инфраструктуры села. Также было объявлено о том, что сельскому учителю должно быть совершенно другое внимание, там касается льгот и так далее. Поэтому вопросов много, и они в своём роде в большей степени межведомственные. Поэтому рабочая группа, как мне представляется возможным, наверное, самая удобная для этого форма. Поэтому обсудим детали, какие возможны на этом этапе. Аҳәынҭқарратә аветеринартә усбарҭаҿы акадрқәа рзымхара ыҟоуп. Иаҳхысыз ашықәсазтәи русура иахыршьаалеит ари аусбарҭа ҷыда аусзуҩцәа. Аилатәара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, араионқәа рветеринартә усбарҭақәа рҳақьымхадацәа. Ажәахәқәа ҟарҵеит, русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа ирзааҭгылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа аҳәынҭқарратә ветеринартә усбарҭа аиҳабы Роман Џьапуа иҳәеит, иахьатәи реиԥылараҿы излацәажәо азҵаарақәа шырацәоу. Гәаартыла ҳаицәажәароуп ҳусура алҵшәа аанашьҭырц азы. Иаҳԥыло ауадаҩрақәа рацәоуп, егьа ус акәзаргьы ҳусура иацаҳҵоит, иҳәеит Роман Џьапуа. Абри ҳаихшьала иҟаҳҵо иахьа, нас, ауадаҩрақәа ацуп, есқьынагьы ауадаҩрақәа ацуп, еиҳарак ашықәс анҵәамҭазы, нас, ҳара ҳазыԥшын ианаамҭоу шәара шәусумҭа зҳәо ақьаадқәа ҳзаашәышьҭып ҳәа, убраҟа аихьымӡарақәа ҟалеит, убри ауаҩы илаԥш ахь иааиуеит, ҳзашьҭоу ҳәа цәажәараӡам. Шәеиҭахәаԥшырц сҭахуп абри аус азнеишьа. Иарбанзаалакгьы адҵа ишәоуа аума, мамзаргьы планла ишәыду аусқәа рҟноума, ақьаадқәа, адокументқәа арахь иаашәышьҭуа ианаамҭоу иаашьҭлатәуп. Аветеринарцәа реиԥылара иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан ҭабуп ҳәа реиҳәеит иахьа ари аусбарҭаҿы аус зуа зегьы. Иҳәеит, русура иабзоураны аконтроль зуа шырацәоу. У вас очень важная миссия. Ветеринарная служба — это не только забота о животных, да, это безопасность нашей продукции. Вот этот контроль, который до этого вы озвучили, это очень важно для нас, чтобы мы могли обеспечить безопасность промышленной продукции и вообще заболевания, которые, да, вы контролируете. Вот как-то надо усилить это всё. Сегодня я здесь также нахожусь, чтобы услышать все те проблемы, с которыми вы сталкиваетесь. Как минимум вы будете услышаны, да, и как максимум мы будем стараться выполнять эту работу полноценно, как бы с поддержкой правительства, естественно, премьер-министра, нашего руководства нашей страны, и будем взаимодействовать обязательно и стараться выполнять все те задачи, которые перед нами ставит наше общество и государство включительно. Очамчыра араион аветеринартә ҳақьым хада Ахра Амиџьба иқәгылараҿы дазааҭгылеит шықәсык иалагӡаны имҩаԥыргаз аусурақәа. Иҳәеит, иахьатәи аамҭазы русбарҭаҿы аус зуа аспециалистцәа рхыԥхьаӡара шазымхо атәы. Аха егьа ус акәзаргьы, ауааԥсыра ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рыԥыхра рҽазыршәоит. Арахәи аԥстәи рчымазара ахьалкаау иаразнак ахәышәтәра ҳнеиуеит. Иахәҭоу алаҵақәа аныҟаҳҵалак, алыҵшәақәагьы ҟалоит, иҳәоит иара. Иара ачымазара шбааԥсу еиԥшҵәҟьа еиԥынкыланы ичмазаҩхо, ишәарҭаны иҟаӡам, еиҭарҵуа лассы, акы-ҩба ичмазаҩхеит, ибзиахеит, ишәарҭаӡам, ҳамч ақәхартә иоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Ари, сара сгәы иаанагоит, шәара еиҳарак нас ҭакԥхықәрала шәазнеиуеит. Ааи, ҳалшо аҟны. Аспециалистцәа шәыӡбахә сара ишсаҳауа. Ҳаԥхьаҟагьы сгәы иаанагоит убысҵәҟьа шәус нашәыгӡалап ҳәа. Ҳәара аҭахума, акадрқәа рганахьала ауадаҩрақәа шәымоуп, сара издыруеит, нас аамҭа цацыԥхьаӡа ари жәытәтәи ҳара, сара сықәлацәа иҵегьы ҳаиҳабацәоу, сеиҳабацәоугьы аус руеит. Урҭ ргәабзиарагьы рацәак ушьҭа имариаӡам, нас ҳаԥхьаҟа, аха убри акадрқәа ртәы аӡбара уи зынӡаск хазы ҳалацәажәар акәхоит. Жәаҳәарада, имаҷым аветеринартә усбарҭа аусзуҩцәа руалԥшьа анагӡараан ирԥыло ауадаҩрақәа. Иҟоуп дара игәарҭо аобиектқәа рыԥшәмацәа ишахәҭам ианрыдыркыло, акрыфарҭа, аџьармыкьақәа, акәац-лыхқәа ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара уҳәа ирго анализқәа ирыбзоураны ауаҩы игәабзиара иаԥырхаго акрыҟазар, иаанкылахоит. Аиԥылараҿы иҳәан, араионқәа рҿы ишырацәахаз абгақәа, урҭ иҟарҵо аԥхасҭа есыҽны иацлоит, аха ааха зауа арахә иаразнак рыхәышәтәра иалагоит, аха абжеиҳан ирзеиқәырхо маҷуп. Араион ахадацәеи дареи еимаданы ари азҵаара еицырыӡбозароуп, ҳара ҳамч ақәхаӡом, рҳәон аветеринарцәа. Иашоуп, абгақәа ҳҟынгьы даара аположениеқәа цәгьоуп, уи зехьынџьара ақыҭацыԥхьаӡа агород аҟны абгақәа ныҟәоит, есымша ателефон иасуеит, ҳцоит, даже ҳацхраауеит, иаҳӡахуеит, егьырҭ иԥсқәоугьы ҟалоит, избанзар рхаԥыцқәа ари абгақәа даара иадӷәӷәа рымоуп. Егьыс ашьра аганахьала, нас, аӡәык-ҩыџьагьы ишәарыцақәа, уа акык-ҩбак рышьуеит, мамзар ус официально абас ицо, иршьуа, егьиуа, нас, уи изы ҳа ҳҟны 25 шықәса иаҟаҳҵаз, нас, абри агәырқәа еиҳарак ҳа ҳҟны, нас, уи зехьынџьара Аԥсны абри аимкар, ипастериоз ҳәа иоуп, убри есымша ианаамҭоу апрель, маи азыҳәан ҳалагоит агәырқәа аҟаҵара. Ну, убри азыҳәан сынтәа даара имаҷуп ачымазарақәа, нас, абри аимкар, ипастериоз, избанзар, иахьаҟало сразу ҳцоит, акәша-мыкәша ақыҭақәа рҟын, абас ҳцоит, убри азыҳәан хәыҷык аҽаанкылара иаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи ахаангьы иҟоуп, иҟалоит уи ачымазара. Егьыс абри акәытқәа рчымазарагьы ҵыԥх иҟан, ирацәаҩны иҟаны, хар ҳамаӡам, 3000 рҟынӡа агәырқәагьы ҟаҳҵеит, аха абыржәы ҭагалан хәыҷык рҽаанкылан иоуп. Араионқәа зегьы рҿы ирымоу апроблемақәа еиԥшуп. Аиҳарак зегьы зыргәамҵуа акадрқәа рзымхара ауп. Ари азанааҭ алызхуа рхыԥхьаӡара зынӡаск имаҷхеит. Аԥхьаҟа уи аныӡбамха, аҭагылазаашьа уадаҩхеит, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан иҳәеит ари азҵаара ахаҵгылара шаҭатәу. Аветеринар изанааҭ арахә рыхәышәтәра мацара акәӡам, дара рнапы иану рацәоуп ҳтәыла ауааԥсыра ргәабзиара аԥырхага амҭаразы. Акадртә зҵаара ҳаӡбароуп, иҳәеит иара. Хотелось бы чуть-чуть энтузиазма, патриотизма, как бы вот как молодёжь привлечь к этому, Роман Владимирович. Давайте общими усилиями как-то будем над этим работать, чтобы у нас что-то получилось. Что касается поступления, давайте помимо Россотрудничества, да, может, как-то по другой линии будем, и президента попросим, и премьер-министра попросим, чтобы посодействовали поступлению. Если есть желающие, да, то давайте, абитуриенты, если есть, как-то будем привлекать их и займёмся этим. Аиԥылара иалахәыз араионқәа аветеринартә усбарҭақәа рҳақьым хадацәа русуратәы иазааҭгылеит, хәҭа-хәҭала еилдыргеит ирымоу ауадаҩрақәа рызҵаара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымца дәыӷба Диоскуриа амаршрут Дранданӡа инаӡар алшоит. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура Спутник ашҟа Аԥсны аихамҩа анџьныр хада Леонид Ҟәыруа. Иара игәаанагарала, уи Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза апассаџьырцәа акырӡа иарманшәалоит. Ари апроект макьаназы алацәажәара мҩаԥысуеит, насгьы уи аларҵәаразы ахарџь маҷымкәа иаҭаххоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аихамҩа аиҳабы. Америка Венесуела имҩаԥнагаз аоперациа аҩыза Ермантәылеи Азиеи имҩаԥгахар алшоит ҳәа еицырдыруа Урыстәылатәи ажурналист Владимир Соловиов ихатә канал Соловиов Лайф аҿы ииҳәаз ахҳәаа ҟалҵеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Мариа Захарова. Лара лықәгылараҿы иаҵылшьит ари официалтә мчра апозициа шакәым, ажурналист ихатә гәаанагара шакәу. Убри аан Соловиов иҟалар алымшаӡо ҳәа зҵаараны ишииҭиз лҳәеит, аха џьоукы апровокациатә ҟазшьа аҭаны ишрыладырҵәаз. Во-первых, речь идёт о мнении журналиста, подчеркну, мнении. Во-вторых, высказано это мнение было, журналист, телеведущий, но оно было высказано на частном канале Соловьёв Лайв. В-третьих, я прочитала цитаты, я опиралась не на вырванных из контекста фразах, не на косвенной речи, я опиралась на прямую речь. Так вот, сформулировано это мнение было вообще-то в виде вопроса. Там не было заявления, там был как бы вопрос, я не знаю, риторический или там ещё какой-то, это уже не ко мне. Помимо всего прочего, в-четвёртых, эти фразы были явно, абсолютно очевидно в провокационном виде преподнесены диванными аналитиками чуть ли не как официальная позиция России. Ну, это просто, знаете, недопустимо заниматься такими манипуляциями. Более того, некоторые комментаторы явно воспользовались случаем, чтобы выпустить в информационное пространство целый ряд не прозвучавших вообще ни в этой передаче, ни в других передачах домыслов и просто откровенных спекуляций о якобы имеющихся у России, как в некоторых сообщениях я видела, даже агрессивных устремлениях в отношении постсоветских государств. Я кратко сформулирую то, о чём говорилось вот бесчисленное количество раз. Нашу страну с народами государств Южного Кавказа и Центральной Азии исторически связывают отношения добрососедства, стратегического партнёрства, союзничества, братской дружбы и сотрудничества. Залогом поступательного развития наших связей служат добрые личные контакты между руководителями дружественных государств на основе взаимного уважения и доверия. А ещё я хочу добавить от себя, если вы позволите. Судить надо по делам. Сколько раз приходили на помощь, сколько раз протягивали руку помощи, дружбы. Ажурналист Соловиов ихатә гәаанагара иахылҿиааз адипломатиатә аимак аиҿак ахҳәаа ҟаиҵеит ихатә канал Донской казак аҟны МГИМО анаукатә усзуҩ хада Сергеи Маркедонов. Ҳазҭалаз ашықәс азы раԥхьаӡа акәны агәаҿы иаарту аоперациа мҩаԥгахоит Аԥсны. Абри азы адырра ҟаиҵоит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Акардиохирургиа аганахьала аплан дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Ҷыдала ҳазлацәажәо аортокоронарное шунтирование ҳәа изышьҭоу аԥҟара амҩаԥгара ауп. Аԥсуа медицина иреиҳау аҩаӡарахь ишьҭыххоит ари ахырхарҭа аганахьала ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аҟәа ақалақь аклиникатә хәышәтәырҭа иаҭоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә цхыраара ласы. Ари аҩыза аҳамҭа ҟанаҵеит Санкт-Петербург анапхгара. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба излазгәеиҭаз ала, агәабзиарахьчара ақалақь ахадара аусураҿы иалнакаауа ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп. Благодаря взаимодействию между президентом Республики Абхазии Гунба Бадры Зурабовича и губернатора Санкт-Петербурга Беглова Александра Дмитриевича получены и будут получены в будущем 10 троллейбусов и одна машина скорой помощи. Сегодня мы передаём машину скорой помощи Сухумской городской клинической больнице. Благодарим всех причастных лиц. Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла алахәын Нижни Новгород имҩаԥысыз Қьырсазтәи ахортә собор. Уи мҩаԥысит аԥшьа Александр Невски икафедралтә собор аҿы. Аԥснытәи артистцәа ԥсышәала ажәытә ашәақәа нарыгӡеит. Адоуҳатә культура аус аҿы рлагалаз акапелла анапхгара иранашьан архиереитә грамота. Иара убас даҽа концертк азгәаҭоуп Нижни Новгород акамертә хор ацықәгыларала. Анаҩс ажьырныҳәа 19 рзы аԥсуа артистцәа Москва иқәгылараны иҟоуп. Ибла хкыгоу атәыла хәыҷ Аԥсны шықәсқәак раԥхьа дыхнаххьан Урыстәылатәи моушн дизайнер Станислав Морозов. 2024 шықәсазы иара Аԥсныҟа анхара ҳәа диасуеит. Аԥхьа акомпиутертә хәмаррақәа аԥиҵон, еиликааит Аԥсны уи аҩыза шыҟам. Иаарласны иара нап аиркуеит акомпиутер программала еиқәыршәоу ахәмарра. Уи ианыԥшуеит Аԥсны аҭоурыхи адоуҳатә культуреи. Ари апроект хацыркхоит Афон Ҿыцтәи Анаҟәаԥиа абааш аҭоурых ала. Ари апроект аҿы аԥсы ахаҵахоит Анаҟәаԥиа аҭоурых Византиатәи ахырӷәӷәарҭақәа инадыркны Аԥсны аҳра анаиуз аамҭақәа рҟынӡа. Ари апроект аус адулара шықәсык иацны аамҭа аҭаххоит. Станислав Морозов иазгәеиҭеит асоциалтә ҳаҟны иҟаиҵаз аӡыргара хыԥхьаӡара рацәала аҭыԥантәи ауааԥсыра шақәҿырҭыз. Иара убасгьы ацхыраареи адгылареи ширҭо агәра идыргеит. Ари апроект аҿиара аиур, Аԥсны иҟоу аҭоурыхтә ҭыԥқәа инарҷыданы егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәагьы апроект иахәҭакхоит. Иҳәатәуп Морозов иқалақь Пенза иазкны ҩ-проект шоуижьхьаз. Иара убасгьы Станислав 12 сериа змаз асериали аполитикатә ҭагәҭасрақәа азныԥшуаз проектгьы аԥиҵахьеит. Урыстәылатәи адизайнер Станислав Морозов Аԥсны иазку акомпиутертә хәмаррақәа апроект шынаигӡалак еиԥш, ахәмаррақәа ателеграм канал аҟны иӡыргахоит. Ну, изначально в Абхазию попал в 21-м году, в 22-м потом приезжал, в 23-м, в 24-м году я здесь решил остаться на ПМЖ. То есть с августа 2024 года я проживаю здесь. Вот, и так как всё-таки человек творческий, занимаюсь и моушн-дизайном, и занимался компьютерными играми, и понял, что в Абхазии компьютерных игр нет. И вот связался, вышел на Даура Вадимовича, на министра культуры Республики Абхазия. Вот, мы с ним обсудили, мой проект понравился, погода вчера более-менее наладилась, поэтому поехал в Анакопию, всё отфотографировал для текстур, и чтобы полностью понимать, где какой объект располагается, чтобы уже создать 3D-модель, ну, уже отталкиваясь от неё, потом уже заниматься именно написанием сюжетной линии. Сама игра, получается, будет разделяться на два типа. То есть первый тип — это будет исторический, то есть где главный герой начинает КПП, где как начинается вот этот вход туда в Анакопию, где билеты покупают. Там человек, то есть, подходит к определённому объекту, ну, это пока что в теории, потому что пока ещё помоделировать, это не один месяц пройдёт. Там будет рассказываться история Анакопийской крепости, то есть там, когда вот арабы нападали и так далее, то есть полностью вся история, также история вот того храма и история вообще башни, ну и так далее. И второй уже это сюжетная линия. Пока на сюжетной линии я не думал, какую лучше, чтобы никого не оскорбить, всё-таки святое место. Вот, поэтому здесь я буду аккуратно максимально подходить. Но игра изначально выйдет, конечно, на ПК, потому что это потом я уже буду её, ну, это, говорю, пока рано загадывать, да, уже переносить на Android и на iOS. То есть, а так любой сможет, там, не знаю, приобрести, скачать, вот, и играть. Ҳредакциа иамоу адыррақәа рыла, аҳауа иаҿалаз ахьшәашәара иахҟьаны асы маҷымкәа илеит, еиҳараӡакгьы атәыла мраҭашәаратәи ахәҭаҿы. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, аусбарҭа ҷыдақәа зегьы еиқәшәоуп, аҳауа аҭагылазаашьа иахылаԥшуеит. Араион аҿы афымцамч еиԥҟьарада иҟоуп ҳәа аарыцҳауеит уи азы аҭакԥхықәра зду. Асаԥхьа ҳазлеиз ихьанҭгәышьан, хәыҷқәак ԥырхагак ҟанаҵақәеит, егьит уажәтәила, уажә илеиз ԥырхага ыҟаӡам, алашара ҳамоуп, аҳӡы ыҟоуп, гәабзиара ацны Анцәа иҟаиҵаат, маншәаларақәа ҟалаат, иҵегь даҽа ҩымз ҳагуп, иӷәӷәаны асык ҳзымлеир, зегьы бзиоуп, ҳазлаҟоу бзиоуп, ҽаанбзиала шәнеиаат. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа, асабаа, асы. Ҽынла 2-7 градус иԥхаррахоит, уахынла 2 градуск иҵаауеит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Аха ҳаԥхьа ишьҭоуп аурыс ҭыжьымҭа, ҽаџьара иашәымган.